Оросой арадай уран зурааша Солбон Ринчиновай нэрэмжэтэ уран зурагай «Жэргэмэл» гэһэн уласай гурбадахи мүрысөөндэ илагшадые «Залуу» гэһэн түбтэ шагналаар урмашуулгын хэмжээ ябуулга үнгэрһэн байна. Сегодня подводятся результаты награждения участников, лауреатов. Мне кажется, выставка такая очень насыщенная, показательная. Она как раз открывает весь срез, ну, сегодняшних, будущих профессионалов. Это очень здорово. Ну, можно увидеть, насколько талантливы, насколько способны наши ребята. Это очень здорово. Это наше будущее. Тус мүрысөөндэ Буряад Уласай соёлой болон урлалай һуралсалай эмхинүүдһээ 70 хабаадагшад уран зурагуудаа эльгээһэн байна. Мүн лэ Улаан-Үдэ, Кяхта, Гусиноозёрск хотонуудай, Баргажанай, Сэлэнгын, Кабанскын, Ивалгын аймагуудай хүүгэдэй урлалай һургуулинууд болон дунда һуралсалай газарнууд хабаадалсаа. Энэ мүрысөөндэ 13, 20 наһатай үхибүүд, һургуули һурагшад, студентнүүд хабаадалсанад. Манайхин болоходо һургуулиин залуунууд болоно юм даа. Тиигээд, тиигээшье һаа дипломдо хүртөө, мүнөө энэ шагналтада байхада бидэн тиигээд ехэ омогорхожо байнабди, тэрэнээшье һайрхажа абаха юм гү, хүхюутэй байнабди. «Жэргэмэл» мүрысөөн 3 жэлэй нэгэдэхин үнгэргэгдэдэг заншалтай. Мүнөө жэл тэрэ Буряад Уласай 100 жэлэй ойн баярта зорюулагдаа. Янжима Дашидоржин, Чингис Хамагаев, Буряад ТВ.